Terima kasih. Yang pertama, kurban berjamaah kiban nyang göt. Nyan payah tanyong ilée lom. Kurban berjamaah, berarti saboh leumo, unta atau keubeue tujoh droe ureuëng. Kiban nyang göt. Nyan lom phom. Payah tanyong lom. Peue meukeusud kiban nyang göt? Peue geuék ateueh nyan tujoh gilée, gohlom geusie, geutes, itheun peue han itheun. Bèk deungoe uroe akhirat ka hana seubeuta. Kiban maksud bagaimana yang baik. Pelaksanaan Abu sebagaimana ureuëng nyang arisan, arisan guru. Artinya, setor péng seharga leumo 15 juta deungon tujoh droe ureuëng. Geusetor péng geubagilah dari 77 droe ureuëng, beuna meunong péng 15 juta. Kampung. Kampung. Nyan teumon khauri mulod imum. Salah-salah cara ureuëng peuteubiet péng hana keureubeuen. Nyang na keureubeuen keu ureuëng nyang jak bloe leumo dan jak sie. Inoe meunyoe tujoh droe ureuëng padub keunong sidroe? 2 juta. Ka mupakat geutanyoe tujoh droe ureuëng keureubeuen meuripée. Na beutôi, beutôi basa Aceh? Ya, kadang-kadang nyan geutanyoe ka bunoe kampung. Mana yang baik? Keureubeuen meuripée, treun péng 2 juta sapo. Siapa yang bendahara? Piléh. Soe nyang jeuet tapeucaya untuk mat péng, nyang han geupeurgunakan péng geutanyoe laén teuh. Watée lheueh uroe ha ka taleumo, péng ka habéh, ka tapiléh sidroe ureuëng. Seurahkan péng 2 juta bak ureuëng nyan neulafai. Nyoe péng lôn, wakilah bak droeneuh neubloe leumo seupeurtujoh untuk lôn keureubeuen. Bék saboh leumo talakée péng 2 juta, keumah ureuëng nyang bloe. Ubé na hak seupeurtujoh. Ureuëng laén meunan, ureuëng laén lom meunan. Berarti teukumpol péng 14 juta bak sidroe ureuëng untuk bloe saboh binatang nyang ka seb umu untuk keureubeuen meuripée. Saát geubloe, nah, bunoe kan wakilah lé tujoh droe ureuëng, saát geubloe harôh geupeugah bak ureuëng po leumo. Ka cocok leumo, ka putôh yum, peugah, "Nyoe leumo nyoe kon keu lôn, na ureuëng tujoh droe nyang wakilah bak lôn." Nyan kiban geulafai nyang beurôh keu ureuëng nyan mandum, miseue geukheun. Nan ka lheueh geubaca bunoe dikeue ureuëng po leumo, kheun ureuëng po leumo, "Lôn peubloe leumo nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang ka neubaca nama bunoe." Nyan paleng kureueng sang ka jeuet ilée. Berarti kon keu teungku imum. Keu teungku imum droe. Maté teungku imum teuh. Kon keu bendahara, kon keu ureuëng mat péng. Nyan ka lheueh wakilah bloe. Oh, pasti ya sigoe teuh. Nyan ka lheueh tabeuet bunoe. Nyoe geusie lé tujoh droe ureuëng kan han keumah. Seuleumbot maté leumo han jeuet pajoh. Eh? Wakilah daripada tujoh droe ureuëng bunoe bloe ka lheueh rot. Ka. Bak sidroe ureuëng untuk sie. Nyan jeuet kon anggota tujoh. Nyoe ureuëng GAM anggota 10, eh? Nyoe keureubeuen, eh? Anggota tujoh. Jeuet salah sidroe daripada anggota tujoh bunoe, jeuet ureuëng laén wakilah untuk sie. Wakilah bersama ban tujoh. Ya, geulafai sigoe tu jeuet, satu, dua, tiga. Ka lheueh geutes bunoe. Kamoe wakilah bak droeneuh, neutulông sie leumo nyoe untuk keureubeuen keu kamoe. Ya, nyan ka tawakilah. Tahadiri, taniet watée tahadir, ataupun ka taniet watée tawakilah. Ha, ka lheueh tabeuet bunoe. Nyan keureubeuen meuripée kon nyang baik, nyang wajéb. Nyang wajéb. Meunyoe baik, na cara laén, tapi tidak baik. Nyang wajéb lagée nyan. Peusapat péng bak sidroe ureuëng, wakilah bloe. Ngon nyan wakilah sie. Nyan baru sah keureubeuen meuripée. Nyang keudua, Na ureuëng nyang hana sah geumiliki péng lam kawan tujoh. Nyang keu ureuëng nyan hana. Karena péng nyang han sah tamiliki, milék hana, mubloe han sah. Hana milék péng, kan han sah geubloe kan? Berarti leumo nyang geupeubloe lé sidroe ureuëng keu tujoh droe ureuëng nyang na péng han sah geumilék, nyan seupeurtujoh mantong leumo ureuëng po. Nam droe ureuëng nyang na hak memiliki lam saboh leumo nyan. Saboh teuk bak ureuëng po. Meunyoe na bék karu, tasah bak ureuëng po, ya. Leumo nyan kan ka neupeubloe keu kamoe tujoh, nyan na sidroe péng han sah geumilék, mantong leumo droe bék rot-rot. Neupeurôh droe lam anggota keureubeuen. Hana karu kan? Di ureuëng pat leumo jih, pike-pike ka lheueh lé keureubeuen. Hana, han sah milék. Atra gob, meunyoe atra han sah milék, walau bagaimana cara tetap atra gob. Meunyoe na waréh ureuëng po, kembalikan kepada waréh. Hana waréh, Baitul Mal. Waris terakhir Baitul Mal. Nah, jadi ureuëng nyan hana keureubeuen, bék rot-rot. Nyan tapeugah karu kan? Ita tu. Nyan tapeugah ikat hana that, nyan péng sabu-sabu. Nyan ka jeuet darah. Tatuka udeb ju. Ada jak tak keunong gaki, hana keunong teungku. Tabalek baik.